La Longmirjeng Tisso pu amonit kopilo mena aphan kachitin ke la nephan comment juni nangpidunret ke. Alang thek-o re-o asonsi kachikrong lo bo, la non la ne profile along damlo, ne screenshot bu ngamlo, la screenshot bu ngamlo. La lang alang ladak ke thek-o re-o pai hai lo mati. Pe ri kachingthang dun ajar noi. Te kopilo alang, kopilo kethek-o kere-o ta kopilo ale vang ke bang aphan comment junu pidunret ke. Nangphan ason son nang lang e comment junu nangpidun ke. Pilo la comment nangpidun thap thap re he. Se la bo na ardep tet tet nang ne lang ning nangpakang tha. Nang okap do ma nang kardetji aphan nang ha. Bahari lam mek kek peng ning konta bang aphansi comment junu chopidunji. Nang kon bak si lang mere me chaino. Nang kardep se le. Next pen nangpidun nang lang tha he se le. Nephansi amek kek peng he. Alang ko-an bak si mere me diswar so. Chapri, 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 chapri. Alang chapri te chapri do veno mati, pila dak chapri, chapri lo, lason helo content pulo. Ala. La comment screenshot and then mat lason video bonaisi content pulo. Nang son son a content ke, la 10K, 12K an lele lo pute, la comment lok lok si porhi pu bo. La ne nangkipidun ka solo, bang mo nangpidun isi. Ke-ong hala, chinilo bo. Nang non si 600 followers lang si la a. Kali nang kon bak nar che mir mati na. Nang han son son ke hali, lason pinso jo chingki ni nang.